Yog nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg na. Ntawm no yog qhov twg ne? Puas ntxoov nrov heev ne? Peb nyob Phú Yên, Sơn La na cov phooj ywg na. Kuv hnov hais tias Txheej Muas ob tug rov qab lug xib yuav lawm no na. Ob tug yuav noj ob tug lub tshoob hab lub kij no na. Peb mus, cov phooj ywg, mej leej twg kam ces peb mus nrug Txheej ob tug noj ob tug lub kij os. Mus nrug npawg Txheej Muas hab niam Txheej Muas ob tug noj ob tug lub kij hab lub tshoob na. Ob tug lub kij mas luj kawg nkaus, xyoo no mas luj kawg nkaus mas peb mus nrug noj mas ob tug caw tag nrho cov phooj ywg nyob saum fuab saum cua mus nrug ob tug noj ob tug lub kij luj luj no na. Mej tsi moog mas peb yuav moog os, peb noj mùng 2 tháng 9 mas peb yuav mus noj nrug ob tug noj ob tug lub kij na cov phooj ywg na. Xyoo no mas ob tug lub kij mas qaab tiag tiag li na. Ib sim neej laus li no mas peb li tau nrug ob tug noj ib zaug kij, xwb hos peb tub tsi tau pum leej twg yuav noj kij ib zaug li na yom. Ces xyoo no ces peb li pum hais tias yog Vaaj Tswv yuav lug los yog ua caag ua es ob tug li xyoo no ob tug li los kij noj, peb mus nrug ob tug noj kij na. Xyoo no mas ob tug lub kij mas qaab kawg nkaus li no. Tseem noj tshoob ntxuag kij thiab. Xyoo no mas qaab kawg nkaus li no cov phooj ywg na. Mej tsi moog mas peb noj mùng 2 tháng 9 tag mas peb yuav mus nrug ob tug noj ob tug lub kij hab lub tshoob na. Xyoo no mas ntshai nrug ob tug noj ob tug lub tshoob hab nrug ob tug noj ob tug lub kij hab. Mas tseem noj ob tug tseem ua ib ob tug mov nplaum hab mas ua yuav qaab tiag tiag li na. Nej tsi mus noj mas peb yuav mus noj lom zem tiag tiag li xyoo no na. Mùng 2 tháng 9 los muaj lom zem kawg nkaus li. Ho xyoo no los ob tug lub kij los tseem qaab kawg nkaus li hab. Ho ob tug tseem noj tshoob ntxuag ob tug lub kij hab mas yuav qaab tiag tiag li cov phooj ywg. Nej puas mus nrug peb noj? Xyoo no mas ntshai, txawm tias mej tsi moog los hab kuv tsi tau paub npawg Txheej Muas ob tug los ntshai kuv yuav tsum moog li hab. Txawm tias tsi tau paub los tsuas paub saum fuab saum cua sau fev tej xwb ces lub kij xyoo no qaab kawg li ces ntshai yuav mus nrug ob tug noj kij lub. Hab xyoo no zoo nkaus Vaaj Tswv yuav lug txog lub nplaj teb no ca li tau kij noj xyoo no lawm. Xyoo no yog xyoo kawm 2022 na. Xyoo no mas lom zem tiag tiag li no, qaab kawg nkaus li. Mùng 2 tháng 9 los los noj nrug kij, tshoob los los noj nrug ob tug lub kij, qaab kawg nkaus. Tsam no mas cov kab mob 19 mas ntshai pib taag huv huv. Ntshai yog Moob Nyab Laj kawg nkaus li na. Moob Nyab Laj mas xyoo no mas los noj kij na, noj tshoob na, noj mùng 2 tháng 9 na, qaab kawg nkaus li na, lom zem tiag tiag li. Saib, mej tsi moog mas peb moog mas ntshai peb yuav tau tug hlub li lawm cov phooj ywg na. Haib tiag tiag. Xyoo no mas ib tam neej laus li no mas peb yuav nyuam pum xyoo no li los noj ib zag kij hab los noj tshoob ib zag. Ya, zoo luag hab ib qhov los zoo luag, ib qhov los zoo siab, nrug ob tug zoo siab, ib qhov los, ya, zoo siab rau peb cov kws neeg txom nyem thiab neeg pluag li no xwb, tau noj kij ib zaug. Ya, xyoo no los kuv leej twg ne? Ua, yog leej twg puab tom Nplog teb no ne, puab yuav tuaj noj mùng 2 tháng 9 ces mus tsau no ne yog. Xyoo no mas pheej moo hab, pheej moo hab kuv dlaab tsi ne yom, nram qab yog tus hu cas ne? Nram qab lawm puab nyob sab Nplog teb puab yuav tuaj kaus loos no tes kaus loos puab yuav tuaj noj mus haib thab tswv tsim mus tsaus no na, mas peb yuav mus tau mus saib na. Noj mus haib thab tswv tag pum kaus loos puab tej tag, peb mus noj npawg Tsheej mus ob tug lub kig hab lub tshoob luj luj no hab, ub, qaab kawg nkaus yus. Puab tseem ua mov nplaum ntxuag hab mas ntxawg ntuj hab mov nplej mog txoob pog mas qaab kawg.